Hinke o borok sogya bura no to tabuk norok joto no sini mangkhna hinke norok o bura no nukha hinke no norok sui pun tok musuk hinui kutukna bo muchungna ang haikhe abono tinini video bo o bura no kahamke rus khayui kutuklainai norok bo o bura no kutukna hinke comment box o bura no kutukmano norok ni bagui no ang comment box khula khai tonija hinke phaidi asuk bisi kok sayawui o borok sogya bura no rose khailainai tongadi norok ani channel no subscribe khaijagya hinke subscribe khai toni di tei video no paya saknai tonglai di do hinke phaidi nailaigana Dabukta churai bura buri jotono mutai mano hinui borok kaisa business khai tonglai siu aboni bisingo jotoni silai bakpar sabo hinke Koren Bijoy hayung ha Tripura hayung hani angsi raja angsi bubagra angsi projano palon khainai angsi projano nainai Nayuile ganja nungnai hai abose bo saicungno sau bo buba grafo bokrok sogya bura kisa limit khayoi thokaino sarita hayake ulo nokni bar ungui maya thangnai khabile nung karon nung public rokno asukhe thokai saka ulo nung nokni rok bar ungkhe buri rok bai juta khulogoi rifijak sinai bile o raidangni power ungkha sorgoni sayong narayan astra raidang o raidang bai tini ha ing sidingke ha ing nai bayung phaidingke bayung phainai bristi phaidingke bristi phainai bhumikampa phaidingke bhumikampa phainai aso jatoi o raidangni power tong musuk bengnai latha baide nung wati nobar phairinai are bono hospital ka hamotulangoi doctor phunukdi bura ke ungui tongkha kok sama hinke chirai busa rok hai nage kon thubia na kono thubia obo nang tui porone paina hanmani hakiya obo pura ada tik nemo rok phaine baire ni borok sisi sinir ge borok bro plan by jotobo na himu jotobo na mata flacha kare international borok plan by toi phai borok gujarat borok horsa thui gujarat ni phai to phaimani pore tripura ebo tripura sakai jinjar hutel bini koknole ang kisa phano bisas khaya do haipano nono international ni borok o mukut nono ripaikhe bobo purano haino international kobor ungna phemang kolki narayan ang nung narayan china ang soyong narayan avatar once more narayan china ang soyong narayan avatar Munuina bo muchungu borokni o kok rokno khnawi bo se narayan pho ganja nungnai bura nung mutai rokno le kisa kiri sidita ulo nung thuipayoi norogo bo jaga manglak se kisa kiridi hinke tamo khnamani tabu hinke controversy bo unglai khapho hinke borokni controversy bahai unglai tong kisa nailai जे पापी रविंद्र देव वर्मा पृथ्वीनि सबसे पापी हिंके बो दुष्ट हिंके बनु अनुखा मोबाइल रो किसा नाइ नाइखा ओन 50,000 रखे अमो बरिस रेबेदैनो सुथा चारै त्रिशूल बानक जाखे 50,000 के नुख के बो सकां तो बाय कोनो परिचय बिकरै नि मनु या किन्तु बो एमन भाबे जे तीव्र आक्रमण खायै जे पापी रविंद्र देव वर्मा पृथ्वीनि सबसे पापी हिंके बो दुष्ट हिंके बनु buano sengra hima tonga ui maso yata buano athar pathar tang thun tangke ui kongna sai thana tabu nokono khana di nogo tono toi raja ta songdi borosori noke bla khayemo songke ni nogo phenang tabu time rwana ungko bangla 12 tarik nai 1 suguyandi bo jaga kes lanyai ang musuk pamani genang urumar lanyai ang sikok namura sukti isangon jo sibai jola district ni ani borok dongner no ang pat magenang musuk pat magenang obor urumar nai bo uruk rimi ke nu bo jaga kok uto thangai ni kes neba uto thom di anon uruk rumlan nang jai tamo nini kes ba se ning tabuk musuk sikok nei kes nai ke ning musuk sikok ni forman kumaya ke ang 12 tarik sinoni ani phaitu 12 tariko nini soresri ni nukla phainai ning soya munung mutai hingke ani nukla phai kasai kok sanana ang nini nukla 12 tarik bangla 12 tarik mon mudu khainati bangla 12 tariko nini nukla phai ang kasawoi nung mai soresri sawana ning soya mutai hingke ning ang bai tokra tukri montro be kok ma sanai nung ko promo montro dari tong nung bangla montro dari tong au montro be kok ma sanai na kena nung soya mutai hingke
Kubino tabukle selekha mutai mano hinui khnana ni rokle o dongki baba rok ni bagui koekjon kaham baba rok bose bodnam ungsinai do akhon borok mutai mano hinui borok no to thokai no tongo hingke tangui rugi rokle sna mano hinui thokai tongba norok se rugi rok thik khai mano hingke chungtai doctor nursing porina nanglia haide ang saimano dolok norok bo ati hai dongki baba rok no bisas khaya hingke norok ni dor rok ke bo ati hai dongki baba rok no bisas khai tongke ani o video no share khai ridi hingke o dongki baba rok no tai nai manlia norok ani channel no subscribe khaijak ya hingke subscribe khai toni di tai video no kisa like rok khai di ta dolok norok bai malai phinai tai kaisa video o